Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayo. Wong iso mangan enak. Tapi dari malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang tau ora. Aku ora tau mbok elok. Lho kok riyen dijagal bapak sering mati kai kula gede jajakan mati kai malaikat karubiyin bapak apa derenge subun mati kai malaikat mulai karubiyin Jibril Mikail Israil ini jangan tapi ketua betul jangan. Betul janggalnya memang malaikat ini ikut pegang unsur. Makanya Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyillah wa ala rasulillah. Kaulaku terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sampeyan aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nek ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Lalu ketika Abu Dzar, semua ini hadis sobat, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu, marhaban diwasiati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu diambungi baduke. Perkara iki wasiate Kanjeng. Nah, jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan, "Sumben ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku." Takoke mek kowe. Nah, takok ning kowe fahayyuhum, mongko mbok hormati. Hayu sing kata tahiyah. Melancara ruken kok sahabat Abu Bakar menangi diambungi baduke. Marhaban diwasiati. Nah, kula ora wong Arab kono Abu Bakar ruken ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora wong Arab diambungi. Lha badhe kula sering diambungi ulama-ulama Mekah, bareng ngerti kula alim sering diambungi. Tapi nek wong Jawa kan gak usuk. Mana ana salaman abung-abungan dari salaman apa Arab. Biasanya bedak kaji. Wong kaji wong enggak. Nek ora kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa? Kalau berkaji ana tamu jak salaman Arab bingung. Paham ya terus kowe ora usah resah pertentangan Polri, BKPK ora usah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musholah ambek pangeran. Hubungan ambek pangeran piye wis damai ta urung? Iki tukaran ta ora? Langit mbek bumi iki damai ta ora? Sawarai ya carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener, sing mesti diridani Allah. Ngeten, misale ini jembatan. Iki ono tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadekno para pangeran. Misalnya Abdul Qadir masyhur bila kata al-mukhid napa? Al-mukhid sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini ono tenan. Ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika liwat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbok mobilnya apik, supirnya apik, ini nak putung. Selesai. Jadi cara malaikat ruhin iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat. Itu kuncine kita, mergo gak gembak. Lha iku klirono kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gembak. Iso ngeloni bojo mas gembak. Tapi pamangan sate enak pas gempa. Jadi ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah itu tinggal di Ta'ala lakumul ardu zalulan famsu fi mana kibia. Bumi itu digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famsu fi mana kibia. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa aku rezeki wong iso mangan. Jadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Lha malaikat itu ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nikmate wong mangan, mulai tersinggung iki. Paham sing kula maksud. Lah ulama ora koyo kowe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkara ada malaikat gak goyang bumi. Paham yo maksud. Malah nek Allah nate ngudat-ngudat nikmate disebut manan ngudat-ngudat ben wong sadar. Inna wa yumsikus samawati wal arda anta jula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di
Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saya ini misalnya presidennya adil, KPK-nya apik, Polri-nya apik, bumi-nya goncang. Ayo, uang so tenang dor. Ono hujan, apa jenis itu? Asteroid gitu. Asteroid gitu. Gak iso. Ya wong alim wong paling roh. Hukume Allah ngono iku paling roh. Mangan iki Bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan rujuk. Kulo sering diprotes bojoku, wis masak enak juga mangan. Ya cuma kalau kadang nyenrang gak iso takrane sekarang. Kowe ora rasane dadi wong alim. Wong alim cuma ada wong mangan enak terus warap berlege iku wong bodoh. Lho tapi apik roke yo bodoh. Ben tau nek emak uripe ben tau. Mulane surat Al-Baqarah nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'alalakumul ardo zalulan. Dalul gampang diliwati lagi famsu fi manajibia. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa qulu. Enggak tau mikir ngono. Lha iku enak dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit yo ayo. Wong iso mangan enak. Tapi dari malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang tau ora. Aku ora tau mbok elok. Lho kok riyen dijagal bapak sering mate kai kula gede jajaken mate kai malaikat karubiyin bapak apa derenge subun mate kai malaikat mulai karubiyin Jibril Mikail sering ini jangan tapi betul jangan. Betul janggalnya memang malaikat ini ikut pegang unsur. Makanya Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal ardo antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin. Makanya dari ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem perkarane ora ono napa gempa kan kowe iso kelon pas gempa. Ketika nak kelon ben turun malaikat kabur gempa piye. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabar aku dijamin selamat kok azab. Perkara ini gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pengiran. Lan itu ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakana rizqa. Amsaka rizqa iku gampang cara pengiran ngekang rezeki. Wong iso stroke, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung nak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Dari malaikat bagian langit bumi, dari sapa? Langit tak ceklibir ceblok ratusan tahun malah rata mbok sebut. Nah makanya ini malaikat ini menjadi pendenda, kemudian siap meremuk kamu. Mulane ketika Kanjeng Nabi bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi suweneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasatem. Mergo kowe bedigatan ning dhuwurku. Saiki wis kecek. Wae wis dendame ku. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji ini sadar nikmat yang kita ada sekarang itu bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa. Mulane wong alim dhewe kenapa mate kai malaikat wong malah nyoal. Malaikat pate kai go, wong nak ngalim nyen repot nerangno ne wae. Lah sing mate kai yo ora ngalim kaya terang lho. Lah iki padha wae lha iki. Ora roh iki. Kena padha dine ora roh. Paham ya, terus kalau suwon lewat ngaji ini. Lah itu makanya Syaikhul Qadir milih al-muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyraq. Maksudnya ya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Hasil kita butuh al-muhid, butuh Allah apa? Al-muhid, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Karena saya tenan wali. Jadi wali itu ya enak. Perkara ini ngene wau kemangan meriah, runtusan, panik, be Allah panik. Pena ya ora wali tapi sebenarnya, tapi wali sing ngene ruwet ngene kan yo sebenarnya swarga. Cara pengumuman kedua yang sing yo rada mangkel lho tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar
Amale ra padha mau modal lho. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua boleh dan para penggemarnya jaga. Kalau modal ngatur. Saya kurang mati pengen. Mulai penggemar gue enak-enak uang, so enak-enak. Ora perlu dia melok ngalim, melok tahajud kok. Repot, loh. Repot. Jadi saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap pengumuman, tapi iku aturane pangeran, gelem ra gelem. Lho itu kan masyhur gitu ngene hadis-hadis. Sampai kalau enggak percaya lihat di Fadhailul Ta'lim. Itu nanti para aulia, ayyuhal aulia udkhulul jannah masuk. Ayyuhal ubad udkhulul jannah masuk. Ayyuhal mujahidun udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, sampai Allah di stop. Kifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, isfa'lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubat surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, isfa'lakum. Kamu itu seperti malaikat saya, kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi apa? Syafaat. Nah, kalau sering ngaji temu dia, masalahnya ulama enak kuatir itu balik, itu tetap milih mlebu. Tapi balik kulo kayaknya khawatir kan. Waduh golek iki ngono karo dalane bener. Ketoke secara gesenja aku milih mlebu kan. Daripada ra iso balik. Oh, mana repot toh. Mboten Gusti mlebu mawon kok. Tapi itu nyata. Api-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener ya kata. Niku kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pengiran sampai tandaliku aktabu. Ususnya brodol-brodol terus muter yang neraka. Barang muter yang neraka jadi tontonan. Karena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahli nar. Ketika dinyanyi ahli nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam adu ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah, kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, ada kurang islami perilaku. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomai ulama sampai begitu. Makanya penting ulama itu jujur. Buat raiso ngelakonilah hukum itu tidak boleh rubah. Mengenai kalau pede mau raiso ngelakoni kalau jarang sholat witir tahajud. Tapi yang tetap darah di witir itu sunat, tahajud itu sunat. Nah kalau protes kejinan dia atau tahajud. Tapi sing mari carane tahajud itu aku sing wis donga tahajud itu aku. Tetep sahamku akeh. Ngono kuarian wae kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Anggere ana keapiane Nabi papat nglakoni telu, nak telu nglakoni loro ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari kaya Nabi, sing ngene cukup. Banyak ulama begitu. Jadi jangan karena ulama tadi akal enggak merubah hukum loh. Yang paling repot sekarang banyak ulama yang merubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatannya ngaji ya begini ini. Yuri dua begumul dulu kalau Nabi ngaji ya kalah kok ngaji aja. Kalau MC rono pidato rono sambutan ngaji. Tapi sekarang ada sekedul gitu kita nentang nggak bisa. Tapi gede ya rata kena ungkusian. Biasa kecil ora kena mau apa ngaji repot itu. Panitia dikumpul nyangoni piro, pantesi piro. Jadi repot. Padahal ulama di sini buat untuk ngaji, untuk ngamuk buat gue. Oh, dan ulama ini kerong-kerong ngaji, wah ada yang ngamuk. Wonten ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuan anak ngaji waktu. Dulu hampir ngaji mesti bubar. Wah, tiap ngaji mesti bubar. Bubar karane pertama ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani, wong agrono ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kena apa? Nanti dinut wong ae berarti ra jujur. Mulai rumah sing ngaji wae. Ibu apa sing ngaji wae? Ya kritik-kritikan.
Abu Dzar Ibnu Umar Ibnu Abbas. Dari Abu Ibnu Abbas jenenge orang ngaji orang niru baru niru Nabi, orang niru Yasiru wala tu'asiru. Dia tahu ketemu. Berapa ngaji gue ada, mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi ulama rian mulai rian dia benten-benten. Sama seperti sekarang, tapi gini gua ulama itu kelebihan. Asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zino, arani haram aja. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia ada hukum rajam. Tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini. Saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian, saya bilang hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang nggak ada hukum rajam pada orang zina. Oke, kita nggak apa-apa, nggak ada rajam. Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos di TV mau nono sing dipateni dilebokno sapi tank sampai dilebokno LPG nopo 25 nopo kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andai kan rajam dilakukan paling yang mati berapa? Toh syaratnya harus dilimet, harus ada 4 saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10, tidak mesti. Saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh seksi papat itu sedang sebar mau ya bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan karena cemburu, istri membunuh suami. Karena cemburu, wil membunuh mbok tuwa. Karena cemburu, mangkal suami selingkuh lagi dirajam. Nanti terjebak pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena rajam kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Nah paling tidak kita punya hujah. Nah itu ilmu raiso dilakoni lah omongno. Paham sih kalau maksud? Paham gitu kalau maksud? Jadi misalnya rajam tidak bisa dulu. Qisas juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maktulnya ngampuni. Terus kita tidak ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum qisas, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena qisas sama tanpa qisas terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar. Nah setidaknya ulama itu gunanya ngomong ngono Pak gitu. Lalu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Lah ini makanya ulama itu sebenarnya masih jadi tontonan neraka tetap cinta oleh pangeran karena sing dititipi ilmune pangeran nerangno hukume Allah. Kan tugas ulama itu ngomong. Orang sangat ada orang setuju, sepuluh. Enggak semua gua ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon kowe enak, gue bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan kowe enak, mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku ulama ngerti, ini bergantung bumi stabil, bergantung nggak ada hujan batu. Jadi ulama terus mau coba famsu fi mana dia lagi wakulu. Kan kalau kadang disungkan di bujuk kulo, pas lagi masak enak senengane kulo pas usul, waduh mata wong. Kulo ra iso dipaksa mangan lah kok rugen terus bener sakit. Urutan gue tak kelabi coplok muangan, bariku gelegean metu komah rokokan. Wah, niku mun makome dhuwur. Maksudnya mun makom ngawur dhuwur niku mun. Iku ora ono pangeran ora sapa-sapa, pokoke anane ayub ngono ae. Ya tapi apa maklum iki tiyang ngoten niku apa maklum. Nyatane cek dhuwur nganti sakniki. Jadi eling-eling kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mergo semua nikmat ning dunya niku bergantung bumi langit dalulan, dalulan lagi famsu di mana dia. Nah wis stabil kabeh lagi saged mangan wa kulu rezeki. Ngono wae bar mangan dielingno wa ilaihim nusyur. Kok bar mangan tengah-tengah eling kok iki ya tetep mati. Masih cari mangan demi ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter satunya muni kita makan untuk ketahanan hidup. Nah mesti nak di logika berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap ada, ya mati ya tetap. Nah mulane baru wakulu rezeki terus ayat wa ilaihin nusyur. Akhirnya ulama nak mangan ra iso ben muni ketahanan hidup. Ya digo kegiatan ngono ae. Ora enak wis ngandung kula dadi ulama ora enak. Ngajine angel, nak wis alim usul khosyah serena-rena. Ini disebut Allah nazala ahsanal hadits kitabam
mutasyabiham mataniya taqna sa'iru min juludul ladina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Jadi Allah nurono Quran, sing Quran iku nak diwaca ulama, atine begidik miris, tak sairu miris. Saking mirise nganti kulite ku gribil-gribil kaya jeruk. Tak sairu nganti kulite ku mengkerut kaya jeruk. Barang wis mengkerut wedi terus summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Akhire kabeh dibalekno ning Allah. Akhire wani nikmati sego piye palingane Allah kudu dinikmati. Bariku wedi nek, bariku seneng menawa wis ngono to. Jadi enak dadi wong awam. Wah, ini masakane cocok iki. Memuangan bledeken bariku rokokan. Bariku lek kacane nelpon mek rokokan. Pangeran wis ra kanggo blas. Yo padha urip masyaallah. Lah ulama ro ngono iku yo ora oleh gedeng, malah ya Allah Gusti cek rahmane jenengan. Wong ngono yo kok mbok barno. Terus nyoro. Dadi ulama iku nyoro. Mun kita terus niki kitab Ithaf niku kula gadah sanad niku dekat sekali. Mergo sing aran Ithaf niku aku dite 1303. Terus kula niki tak hadis Mas kula pertama tugas Ithaf niku sekitar 3 tahun yang lalu. Kula ngimpi kan tugas Ithaf. Ternyata sanadnya itu dekat sekali karena yang ngarang Ithaf Sayyid Zabidi itu. Ini kula cerita sanad gitu. Sayyid Zabidi punya murid namanya Ki Abdul Manan. Beliau ketika di Mekah itu murid jenis Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu mbae Mbah Mahfud Termas, mbae Mbah Mahfud Termas. Ki Abdul Manan dia anak jenis Ki Abdul. Dia tiang alim. Ki Abdul ada anak alim namanya Ki Mahfud. Ki Mahfud ada murid alim Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik nama tempat kita rebuti. Ki Mahfud ada murid Ki Fakih ada murid Mbah Zubair, Abaibun Mbah Mun. Terus Dugi Bahmun. Terus sanad Ithaf nak Dugi kula namung 6 orang. Sing nyarai nama Ihya. Jadi Ihya itu 600 tahun tanpa syarat. Jadi kitab itu dikarang Imam Ghazali itu periodenya 450, wafat 505. Disarai setelah 1003. Niku 14 jilid sarane. Kitab Ihya wis patang juz disarai 14 napa? Wah, kalau sampean sinau wis meriang. Roh raine menengo. Waktu itu kalau sinau nih, hampir kalau abadi film sinau. Di sinau kalau buat niat menjarani alim, buat dia asik mawon, supaya saya berpikir kayak ulama. Ternyata saya dapatkan, wong alim-alim sing ora tau maksiat dosa gedhe wae nyeritakno betapa masuk surga itu gampang. Saiki wong ora pati alim maca kitab ra iso mlebu swarga cek angel. Lah sing alim-alim ngeduwi dosa mlebu swarga cek gampang iki cara versi beliau-beliau. Sing ora alim sawangan mlebu swarga. Ah, ya gue nanti tanggal lebih tiang. Gus waktu dorong alim gampang. Nak dorong gerakan aliran saya kok angin. Kau alim rasaran gus waktu melani gampang. Gue rapati roh melani angin. Ngengel gue rapati apa? Roh. Dengan ngengel berarti rapati apa? Terus pengalaman sekian cara dua. Jadi muni apa? Gampang. Lalu lewat ngaji ini pulau Suwon. Asmaul Husna sangat pulau Somo. Itu ada satu sing pas cocok ke awak, ini disebut al-ismul azam. Nak kula mun terang-terangan milih az-zahir. Artinya az-zahir. Dia boten wonten sing marahi, ngoten terserah rasane masing-masing. Nak rugen napa? Paling ar-razzaq. Patahe pola bro. Ya ar-razzaq. Sing paling populer loh, atau bagusan. Ya arrosak nih gitu. Jadi yang penting wonten, nggak apa-apa kalau itu dari anak tauhid jenengan, dari anak senengin jenengan betul apa-apa. Dan ini jelas ya terus, kemudian kalau nanti waot terus ngendikane pangeran ternyata ada nopo, buatin kudu terus menerus pokoknya tahu secara ikhlas ini asma'uhu fi dari dunia yaqulu ya Hanan ya Manan ya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bagi as-samawati wal ardi ya qayyum ya jalal. Annarika nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa hadhihi kama Rasulullah Muhammadan sallallahu alaihim ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata wa sunnatan al-alim.
Wa salli ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sabika Isa nasab dan tiga sikinan. Wa salli ala anbiyaika wa rusulika wa ashabi wa alihim ajma'in. Allahumma ya Allah ij'alna muta'afina fika mutabazilina fika mutasafina fika muta'afina fika ya Allah hatta nuhibbahum fika wa yuhibbuna fika ya Allah la nara fiha dar illa hikmataka wa syari'ataka ya Allah wa la namshi fi ardika illa binurin minka ya Allah farzuqna nuran ya wa an yaminina wa an shimaina wa an amamina wa khalfina wa an fawqina wa an tahtina waj'alna nuran ya Allah namshi fi finnas tarda anna ya Allah bi maghfiratin minka wa judin minka wa fadlin minka ya Allah ya haqqu ya mubin ya zahiru ya batin ya mubin ar-rabbu syahid fa'alu bima yurid anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulu qailun ya Allah la nahliku wa anta ma'ana wa lan nahlika wa anta rabbuna ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha